nai tongnai jotono phano aini khapang khakchangma yaphaio. Khe tini o chwng ang live bo ma phai, Facebook live bo ma phaimani karon khe bo se je miya Hojagiri last ni dino keha incident no hinmaio je ang kok sakha bo sa interrupt khe man bai aboro aini khapang o khub khe chwng ang sansa chongye bwkhao tongthokya khe ma tongmani bai usi jotono taisa kaham khe sa man bai ang ma phaimse. Khe miya hoha ang suye mutrwi thangya hindi khe ang wngha, mami khe waiha phano aini jibono bwdwi khe stage rogo aswk insult khe mang maya kho aini life o. Khe first time ang sal lachi phano amtwi kheno ma tongha. Abo pho bengya chwng bai chwng ono ba aini khub close friend se. Ang bono personally tao phano hamya o, bo aini khub kaham colleague, swkang simi chwng pal porailai phaimo keha colleague, bo bo keha respected bro, keha elected member no. Are pho ang tino sani mole bosi, bong bai ang personally kuno dusman ya. In future bo chwng kuno dusman wnglai tongmani kok wngya. Ani bo politically chwng maybe different wngmaio. Ang tini o Tipra Mothani wngha, bong hoito ba BJP ni wngha. Aboni no wnglai maio. Are pho chwng bai chwng o chwng bai chwng o phelani kwrwi. Aboni bai no ang bono bo aini mwtang sio message rinai o je kuno boro wngkha tilai tong maya. Khe thik ase, jani jani ideology, jani jani interest abo to different wngwi. Khe bung ang je state chief minister ni je statement ni no twi kau mati sa. Mami khe chwng keha hoja keha chini big festival. Aboro chini program o je Chief Minister, Honorable Chief Minister, je babe chwngno Riyang rokno bong phatharni phaimo dei kiye samon bai. Khe thik ase Chief Minister bini khaphango hoito ba bong chongye sayang phano bini je samoni kauthai abo to khub chaya. Abo in future o chini bai khub chaya wngwi o, abono uansugwi samung ya o abo kokno ma sao. Mangmi mole bong ekjon keha Chief Minister se Tripura rajyoni. Bini uklogo kwbangma media, bibhinno state, central ni IB, bibhinno report ta rok ma rok tongo. Aboni bai bong bodima statement rok rikhe abo joto jagano abo sai tongo. Khe tma wngnai next generation rok to abo to siya, next generation rok ni sao abo jodi chwng Riyang rok phatharni akhe phaimsi. দাঁড়াও, আমি একটু লাইভ করে থাকছি। Abo dikhe ongmano, ya chumon bai se chwng ang ro matang masao. Khe tere thaya kau khe chwng sob somoi no bo kau chini Maharaj samo chwng khnao, puila jati ulo party. Chwng Tipra Mothani kau ya, Maharaj ekjon chini raja hisabe bini boroni je proja rokno bini je lugo rokno samon kau se. Chwng sobse important re hinamo, puila o chwng jati no tora nao. Political no chwng bisi tora, tori khila wng yangnai. Khe political to chwng phainai thangnai, leader rok phainai thangnai, abo jaga to joto permanent matai abo. Khe aboni bai chwng bono mamsinai, chini jatini identity, chini jatini culture, chini language, borokno chwng preserve khe tongnai chwng ma chongnai, ebong chini history jeta swkang chini je tongmano, abono ulta palta sakhe wng yangnai. Khe jeta buima abono se chwng sani nang. Khe wngbai no chwng siyanai nangnai, chwng joto thaha wngnai nangnai. Ebong ro sudu Riyang community ya, tre tre chini indigenous community rok phano ek khe chwng bodima rokno protibad khenai nango. Abo khe se tini o thik ase Riyang ni upore sa. Next o tre keha community no hoito ba brang samaio. Aboni khe bong jodi se tre keha same bekti ni abo tre keha borok aboni khe jodi sabni singkhe chwngno borok misguide khe wngwi khlai thang. Aboni bai chwng bono khub tikna wngnai nangnai. Bo chini history, chini culture, chini identity, Bono chwng kaham khe, surokshit khe, preserve khe tongna khe chwng joto kaham wngnai. Ebong joto kok tisani dorkar. Ang appeal khe o, ang request khe o, chini Bru ni je NGOs rok no, joto borokno uansukye, chonglaiye, bono protibad khenai ba withdraw khedi hani dorkar se. Ma hwnkhe keha chini Chief Minister, keha rajyoni mukho odhikar, mukho bekti bung se bodima satong sikhe abo kothiya. Aboni bagwi ang aini klahapa takhuk bukhurokno bono sani naio je tabuk chwng chini Tiprasa rok bangma political group o chwng tongo, political ni interest o chwng tonglaio, kintu jatini sarthe o chwng kok saya bai no tini chwng aswk uklok jago. Jatini sarthe saya bai no tabuk chwng village council election bo just political ni basa ya, kintu village council election joto bai se para elaka tongnai rok bai se. Aboro BJP khenai bo tongmaio, Tipra Motha bo tongmaio, Congress bo tongmaio, jekunu party ni borok, CPM bo tongmaio. Public spono choose khe, spono apply khenai abo public ni bepar. Political is the most powerful platform. Are bo abo political je leader rokno songsa nile public manbai. Public ni interest o se chwng tre important lanai. Amo no chwng puila jati no se, jati kwrwi khe boroni chwng ang boroni leader phainai. Amo jati se chini number one. Jati no chwng sinai nangnai, ebong chwng kok baha tongnai nangnai. Jekunu somoyo, jekunu borok bodima kok rok sakhe, chwng kok baha khe bono salai khe, abo se chini bai kaham nai. In future chwng joto kaham khe tonglai mainai. Akhe chwng tabo thangha wngnai manwi bai chwng joto borok miliye chwng je kok salaiye chwng khelai tongo. Abo dikhe no bwskango pho chwng khe misi khe chini bagwi kaham nai. Ang bo sino sanai, bisi kok sanai ya. Are pho ang last o paithago keha sani chumure ang aini klahapa, aini pal, tamsong pal ba aini klahapa wngha, aini takhuk Honorable MLA Pramod Reang no ang aini personally ang san chumure, bo aini friend, aini friend no tongnai in future o bo, ebong bo bai ang kuno personally sotru kwrwi, himba chwng political different wngmaio, are bo chwng thalaiye, bwskango chwng ma khelenai. Brekhe wngkhe chini samung kaham wngnai, chini jati bai, chini dopha bai. Abono chwng aboni interest o thanglai wngwi ang bono kabo, jate bungbo chini chongthok, boro chwng phelaiye kuno lab kwrwi, chwng bai chwngo phelaiye chini bara se chini khoti wngnai. Chwng bai aswkno ang kok sanai, bono aini khapang kokno ang ma san kok se. Personally phaiye, personally bono salai mio, himba boro ang phai saya bono. Moi personally bono salai mio, ari bo aini bwkhao tongthokya khe bono bai bono ang bono request khlai. Khe aswkno jotono nai tongnai rok.